Šta je ovo? Jesi, snimaš? Evo smo ovdje u kavezu, znači žestoko smo se sukobili sa Mirzom, znači borba u kavezu, znači evo smo majmuni u kavezu, znači naravno, znači ozbiljno, znači ko sme sa mnom da se bije, znači može u kavezu, ko ti drma kavez, pičko je jedno, znači najjači biza je, naravno, znači nemoj neko da mi se kuči tamo, prebiću ga, znači naravno, Mirza spremi se za fajt, naravno, to je to, najjači sam, nema dalje. Šta je ovo? Jesi, snimaš? Evo smo ovdje u kavezu, znači žestoko smo se sukobili sa Mirzom, znači borba u kavezu, znači evo smo majmuni u kavezu, znači naravno, znači ozbiljno, znači ko sme sa mnom da se bije, znači može u kavezu, ko ti drma kavez, pičko je jedno, znači najjači biza je, naravno, znači nemoj neko da mi se kuči tamo, prebiću ga, znači naravno, Mirza spremi se za fajt, naravno, to je to, najjači sam, nema dalje.